No nii, tere hommikut. Täna on mitmes päev, 3. või 4. päev. Oleme väga väsinud, nagu näost on näha. Mina küll olen väsinud. Märkasin küll suht varakult 7:30, aga ma ei tea, uni on ikka silmas ja padi on näos kinni. Siin on juba inimesed töötamas. Lähme hommikusööki sööma. Miku ja Tiina ka tulevad sealt. No, kas on väsimus ka või? On väsimus ka või? Minu nägu ikka täitsa väsinud. Me ka. Ma ei tea, kas on 7:30. Seal on Restokas ootab. Meil on siin päike, hommikul on duši all käidud, ma ei tea, mida ma juustega teen. Panin täna krunni, sellepärast oma lokk siin üldse ei taha olla. Aga täna on siis basseinipäev rohkem ja õhtul läheme siia kohalikku marketisse või shopping malli või mis asi see oli seal ja siis täna oleme suuremas osas ja võtame päikest ja siis sõidame nende atraktsioonidega, mis siin on. Sõidame Pepu peal, jah. Aga ma mõtlesin täna natuke sellest ka rääkida, nagu, et kelle kaudu me tulime ja kuidas me siis sinna reisile läksime. Selles mõttes, et ega kellelgi ei ole väga nagu tagataskust eriti nagu suuri summasid kohe välja võtta ja siis on tulnud ka välja selliseid asju, kus keegi ütleb, et nemad on sellised rikkurid, eks ole. Tegelikult on niimoodi, et sa paned reisikorraldajaga paika ja sa võid täpselt endale sobivaid sissemakseid maksta. Lihtsalt, et teatud kuupäevaks peab olema makstud. Ja, et sa pead lihtsalt selle reisi endale varem paika panema, et mitte kuu aega varem, vaid lihtsalt planeeridki endale reisi siis umbes pool aastat ette näiteks. Maksad mingi väikeste osadena seda, sest et noh, kui sa pole suutnud nagu raha korjata, et minna sinna reisile, siis see kohustab sind maksma seda reisi, et see peab olema teatud kuupäevaks makstud. Ja see ei ole järelmaks, vaid see on nagu ettemaks. Ja meie võtsime siis, kelle kaudu me reisi võtsime? No meie tulime Tuusiku kaudu, aga reisikorraldaja on ikkagi Testuur. Kuidas see sujus kõik, mismoodi sa selle reisikorraldajaga ühendust võtsid? No kuna me oleme enne nende kaudu reisinud, siis see sujus kõik väga hästi, et nad on alati väga abivalmis ja vastavad kõigile küsimustele ja see Tuusiku, ma arvan, et kunagi aastaid tagasi, siis ma ikkagi leidsin selle ilmselt Facebooki reklaami kaudu, ega mina ei mäleta. Aga nad on olnud jah, väga abivalmis ja toredad konsultandid seal. Et see oli nagu see oli siis niimoodi, et Tiina siis tegi meie ees selle broneeringu ja selle värgi ära, aga nagu ma aru saan, oli niimoodi, et ta lihtsalt kirjutas, et mida ta nagu ootab reisist, millist reisi ta soovib ja siis meil anti mingisugused erinevad hotellid, kuhu minna. Ja kuna Tiinal on siis oma pojaga selline eriline ema-poja päev, siis võtsimegi sellise hotelli, kus on ka rohkem sellist veeatraktsioonidega ja tegelikult see pole, nagu Andre enne mind parandas, see ei ole hotell, vaid see on resort, ehk siis on selline hotell and resort, ehk siis on selline väga suur piirkond, kus hästi lai ala, kus siis leidub põhimõtteliselt kõike. Aga ma ütlen, et kadet seda ei tasu ja kui raha ei suuda nagu korjata, siis lihtsalt hea on teha ettemaksuna niimoodi väikeste ettemaksudena, panna lihtsalt kuskil pool aastat või aasta aega reis paika, otsida välja, et kuhu sa minna tahad, võtta reisikorraldajaga ühendust, et ma ei tea, kõik on sujunud tegelikult väga hästi, et see pakett, kas me räägime ka palju meie pakett maksis või ei räägi pigem?
tegelikult ei maksnud palju. Ei, palju ei olnud, aga pakette on nii erinevaid, et see sõltub sellest, et kui sind üldse mingisugused liumäed ja veepargid ja asjad ei huvita, siis oleks palju odavam. Siis on võimalik leida ju väga häid hotelle ka ilma veepargita, mis on soodsamad ja päikest on igal pool samamoodi. Jaa. Me võtsime siis kõik hinnas ja just, et on nagu 4+ tärne, 4+ tärni hotell, aga tegelikult ma ei ütleks, et see üldse kallis on ja minu arust me oleme säästnud ikka päris palju raha, sest tavaliselt kui ma olen niisugune kohvijoodik ja söögi pealt nagu väga palju raha säästnud ja nagu meile ka väga palju leidub siin kõike nagu, et kuna me ei söö süsivesikuid, siis siin leidub omlette, mune, liha, siin tehakse grilli asju. Eks väike toidukadedus ikka tuleb, no vaata, mis Miku tuli oma mingisuguse croissantiga nüüd, et mingi väike toidukadedus nagu tuleb, et siin on nagu selline suur lai valik, aga samas kui mäletad, et miks sa seda ei söö, siis nagu suudad ikka vastu ka panna. Aga selles mõttes, et mina näiteks ostan alati igalt poolt palju kohvi, selle pealt olen palju kokku hoidnud ja see, et kui sa kogu aeg ise ostad või selle peale kulub palju rohkem, et kõik hinnas on selles mõttes väga hea variant võtta. Ja kus ma ütlen ka, palju meil see reis maksis? No sa võid öelda, mul läks vähem. Sul läks vähem, sest sul oli üks laps, aga meil vist läks nägu, ma ei mäleta, kas see oli 760. Nii palju vist ei olnud. Oli küll. 769 või 768 või? Ma kirjutan pärast, kui ma parandan ennast, aga see oli jah midagi 760 midagi oli nägu minule ja nägu Andrele. Aga see ongi, et kuna ta on ikkagi 4+ tärni hotell, siin on hommiku, lõuna, õhtusöögid sees, see sisaldas ka Läbi võid süüa, kui soovid. Öö läbi jah, muidugi meie ei söö siit jäätist asju, kõike saab siin, siis siin on jõusaal on siin on tasuta aeroobika, trennid on siin, sa saad tennist minna mängima, võrku mängima, sul buss viib sind randa, minigolfi saad mängida siin, mis veel? Siis tasuta sissepääs mingisugusele programmile, siis tegelikult on ka tasuta linnatuur selle sees, me valisime ikkagi selle maksulise, meil oli reisikorraldajaga oli kokkusaamine siin teise päeva hommikul, kus ta siis tutvustas meile erinevaid ekskursioone või tegevusi, et kui me tahame, siis me võime siis selle nagu broneerida ja siis me võtsimegi, et tegelikult oleks saanud hommikul tasuta, nagu kui sa lähed hommikul, siis sa saad tasuta selle päeva ekskursiooni, aga me valisime õhtu ekskursiooni, see maksis 15 ja linna ekskursioon, me valisime, maksis $15. Jah, aga see on nagu see, et seal on nagu õhtusöök sees ja niisugune veits erilisem väljaspool hotelli ja muidugi. Ja siis me valisime ka see eilne, mis meil oli, see maksis vist $80 nägu. See, kus me käisime, meil oli seal siis Pagi või ATV, ma ei tea, ütles ta Pagi, aga see nägi välja nagu ATV safari. Me käisime kanjonites, kaamelitega sõitsime, siis me käisime mere peal, kõik, kes tahtsid võisid kas sukelduda või snorgeldada ja siis see sisaldas ka lõunat. Nii et tegelikult see, kui sa mõtled, mida sisaldab, siis see ei ole üldse kallis, aga meie paketi hind sisaldas siis hommiku, lõuna, õhtusöögid, kõik snäkid, transfer hotelli ja tagasi, lennupiletid, ööbimine ja pudelivesi on alati kõikjal saadav, et jah, tasuta, et siin me kraanivett ei joo, hambaid peseme ka pudeliveega ja tegelikult kui mõtled, et see ei ole tegelikult kallis ja kui sa hästi ette planeerid, siis igaüks saab tegelikult reisil käia, lihtsalt jah. Kas on veel kommentaare? Öelda, ma arvan, et nüüd on kõigil ülevaade. Soosing oli ka veel, siin näed, üks külastaja andis lihtsalt Mikaelile jalgpalli, sellepärast et ütles, et me lähme ära kaasa. Aga ilm on ka sellest. Ja ilm on soositud täiesti. Et tavaliselt vist ei ole nii soe selle nii soe. 25-26. Selle juhtu ma räägin ka ära. Ütlesin Jaanikale Andrele, et lubab 20 kraadi selleks ajaks ja siis, aga et palume soosingut mõned kraadid soojam võiks olla.
ja siis vaatasin mõned päevad hiljem ilmateadet, siis juba näitas, et ongi 25-26 kraadi, täpselt nagu olekski juurde keeratud natuke sooja meie jaoks. Päris soe on, siin on nagu hea see ka, et siin ei ole tuuline, et seal eile me käisime Tahabis ja tuuline, no mere peal oli väga tuuline ja ma olen kuulnud, et Hurgadas on ka vist, aga see oleneb väga palju, et millal minna. Et meil on siin muidugi ümber igasugused aiad ja asjad ja siis loomulikult siin nagu väga sellist tuult ei ole. Samas kui me linna peal käisime, ega siis ka väga erilist tuult ei olnud. Ja inimesed on tegelikult suhteliselt abivalmis ja lahked. Muidugi nad tahavad tippi ka siin saada, aga samas väljapool linna nad on ka üsna abivalmis ja lahked. Et siiamaani on väga tore olnud. Esimene päev läks täiesti sisseelamise peale. Ja praegu on juba niimoodi, et oled juba sisse elanud ja naudid sellest reisist päris palju. Andre, sul on ka veel midagi öelda? Kuidas toit maitseb? See on väga hea. Algul oli tegemist, et leiad siit, mida täpselt süüa, aga nüüd kui juba enam-vähem kätte saad, et mis siin pakkuda on, siis on juba lihtsam. Et leida need kohad ära, sest hästi palju on kõike pakkuda ja siis selle seest leida endale midagi sobivat. Mida? Aga igatahes meie reis tuli siis Tuusiku reisikorraldajate kaudu ja reisikorraldaja oli Testuur.